Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi saumit tatawwu'i. Jadi pasal masalah puasa nyang wajéb ka habéh, ya. Inoe geupeugah masalah puasa nyang sunat. Puasa tatawwu'. Puasa sunat-sunat. Banyak-banyak puasa sunat, kan? Ini suatu fasal pada menyatakan puasa yang sunat. Pada menyatakan puasa yang sunat. Pasal nyoe geupeugah masalah puasa-puasa yang sunat. Bermula sunat muakkad puasa pada beberapa tempat hari yang fadilah, yaitu ada kalanya berulang-ulang sebab, yaitu ada kalanya berulang-ulang sebab berulang-ulang tahun, dan ada kalanya berulang-ulang sebab berulang-ulang bulan, dan ada kalanya berulang-ulang sebab ulang-ulang 7 hari. Jadi puasa sunat nyang muakkad na teumpat-teumpat hari nyang leubeh gét, nyang fadilah. Jadi sunat nyan jih na teumpat jih meurumpok, na lantaran meuulang-ulang thon, ataupun ada kala meuulang-ulang buleuen, ataupun ada kala meuulang-ulang minggu. Berarti na nyang tiep-tiep buleuen, na nyang seulama meugantoe-gantoe thon, dan ada kala meugantoe-gantoe minggu. Adapun puasa yang berulang-ulang tahun itu, maka yaitu puasa pada hari yang ke-9 daripada bulan Zilhijjah. Nyang meuulang-ulang thon. Sithon sigoe na puasa sunat nyan, yaitu puasa bak uroe ke-10 buleuen Zulhijjah. Dan puasa pada hari yang ke-9 daripada bulan Muharram. Ya, puasa nyang ke-10 daripada buleuen Muharram. Meunyoe buleuen Muharram peugah. Yue nyan kan, ha? Dewa, bèk saban ngon puasa. Kan nyan nyang peugah kan nyang ke-10 kan, daripada buleuen Muharram. Nah, nyan mana? Buleuen Muharram, tanggai 9 Muharram. 10 Muharram cit. Uroe Asyura kan sunat that puasa cit. Buleuen Zulhijjah. Kan, Asyura. Puasa Yahudi. Yahudi sebuah lagi puasa, yang kedua. Badak wah, badak, badak. Maka kan puasa pada hari yang ke-9 daripada Muharram. Muharram. Zulhijjah. Zulhijjah buleuen thon. Berarti dengan Yo, menurut peugah inoe keuneuk nyan, tapi na peugah yue puasa bèk siuroe. Lhèe uroe. Puasa pada hari yang ke-10 daripada bulan Muharram. Ke-10. Nyang keujeuet gét yue peusapat. Yue bak buleuen Muharram. Bèk tacok siuroe. Dan puasa dalam 10 hari yang pertama daripada bulan Zulhijjah. 10 uroe nyang tacok buleuen Zulhijjah. Jadi mulai phon, kan? Mulai phon sampai ke 10. Nyan sunat muakkad. Nyan bak uroe raya haji, oh. Ha. Puasa daerah, uroe raya haji. Sigohlom raya, meunyoe ka raya tika, hana puasa lé. Oh, sigohlom haji. Meunyoe tanyoe puasa mulai phon sampai uroe 10, sunat muakkad cit. 10 uroe. 10 uroe udah puasa. Mulai sa sampai 10. Nanti 10 uroe. Nyan sunat muakkad. Kiban? Nyang bimbang. Bukan puasa itu ji, bukan imsak. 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 Makan, dia tiap kali apa? Imsaknya nanti sama pahala lagi ada puasa yang dikurung rom nako. Geuyue theun siat sampai lheueh geurubah uroe raya. Nyang keujeuet meunyoe seumayang haji, Geuyue peubagah. Geuyue peubagah. Nyan teungku jih mulai suboh lé teuseumayang suboh kiban. Ha, teuseumayang suboh bèk tapajoh-pajoh makanan, imsak. Kok jih nyan lé imsak lagi, imsak puasa teungku. Ha, ya, ini siapa? Ha, ada teuseumayang tu. Tu undang aja. Nyang lebih pahala boleh. Nyan baru mulai jameun suboh dia kata imsak. Dia suboh. Lé suboh, lé seumayang suboh dia. Oh, berarti hana niet jih nyan? Hana niet, meunyoe ka taniet. Puasa. Ukuran geutanyoe berarti hana tapajoh sapeue, ka na pahala. Hana peugah niet tu. Hanjeuet niet lé, ma hanjeuet puasa lé, ni. Kadang-kadang na niet khusus keunan, contohnya. Jeuet imsak sagai, lagèe geutanyoe lé tapajoh bu sawo, tuwoe taniet. Nyan hanjeuet piep rukok, hanjeuet peujiet sarbak lé, jeuet imsak, tu na bri pahala. Tapi puasa nyan hana sah geutanyoe. Payah kada. Puasa nyan payah kada. Pahala theun deuk meuteumé. Payah boh mundang. Nyang keujeuet geukheun, kon geukheun geuyue puasa. Geuyue imsak. Geuyue imsak. Oh, mereka dah dengar puasa, ada puasa siat. Nyan hana muakan. Hai, dia cit dah kena nyoe. Berarti puasa siat bermakna imsak. Dan tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamil amali fihinna afdalun wa ahabbu ilallahi ta'ala min ayyami asyrin Zil Hijjati anna sauma yaumun, anna sauma yaumin minhu ya'dilu siyama sunnatun. Siyami sunnatun. Nyan bak makna, bak makna ya lupa. Peue keu maf'ul? ربي خلق.